Gagn kout telefonn, kouma ki'nn ariv sa, bon, vwala, ler mo vini. Mo pa mem kone ki pe arive, ki pa pe arive la, mwa. Mo lespri vid. Bann dernie nouvel, ki koz lot de? La, ena enn ekip inn sorti la. Pli tar, pou ena pou sorti la, elikopter pou sorti, pou al fer resers ankor. Nou kone tou dame la, lao la. Ou'nn resi koz avek, savedir Donovan Bastien? Non, pa resi koz avek li. Non. Ki li'nn dir, ou kone? Non, pa kone ki li'nn dir. Pa exakteman ki'nn arive? Non. Sa moman. Selon ou, dapre ou, kifer bato la inn chavire, ou kone? Pa kone, pa kapav dir. Kapav vag, pa kone, aster. Travay sou, li fer animasion, li. Me selman laba, kot li travay la, li gagn sans pou aprann fer skipper. Ou konpran? Li gagn so lisans. Ou krwar li gagn so lisans skipper? Hein? Wi, li bizin gagne parski so travay, li bizin enn skipper tou laba. Depi lontan li skipper? Non, non, apepre 1 an par la, apepre. Wi, kot li travay, li, apepre par la 1 an. Selman laba, mo krwar li fer 2 an, 2 an, swa 3 an, mo krwar li fini fer laba. Li konn lamer bien. Wi, li naze, li konn naze. Avan li travay laba, li ti pratikman kot nou, me preske toulezour li dan delo. Toule wikenn, li, mo garson, bann kamarad, so bann kamarad dan landrwa laba, mem so bann kouzin osi, preske tou zot dan delo. Kontan naze zot. E sa nou pa kone. Vers les 21h50 le soir, inn vini, inn dir nou komkwa zot ti pe negosie lapas devan lotel Merville, ki zot bato inn savire. Zot ti a de, e a premie vi, bato kan inn devire, zot toulede, nou tann zot kamarad kriye e zot inn zwenn. Me malerezman, enn lot laoul inn vini, inn tom direkteman lor zot, ki inn separ zot, e enn reskape la, inn trouv li lor brizan. Inn fer resers so kamarad ki ti ansam ar li la, me malerezman pa'nn trouv li. Lerla inn retourne, inn naze, inn retourn ater. Bann operasion yer, ki pozision, wi. Osito ki nou fini pran ladeklarasion di reskape, e nou inform nou MRCC, seki vedir Maritime Research and Coordination Center a Port-Louis. E lerla, nou fer reket pou lelikopter sorti lematin a la premie er. E osito isi, a la NCC de Grand Baie, bann bato inn sorti pou fer le resers. E ziska mintnan ankor, resers pe kontigne. Ki leta sa reskape? Leta reskape, ti bien, paret bien panike e ti ena bann sign de blesir o bra e o zenou.